Iki kiganiro catunganijwe na Radio Bonesha FM, aho yari ifise abatumire batatu: Jean Dodier Mutabazi atwara umugambwe Radebu, Yomede na Tasiyo Sibomana honorable, naho yigeze kuvyanka. Nkaba ndamukije kandi n'abariko twumviriza. Hakaba hari na Tasiyo Sibomana atwara umugambwe Iprona utemewe n'ubutegetsi. Tasiyano Sibomana ni umunyepolitike, mbega tukwite gute? Murakoze cyane. Muratinya kubivuga yemwe iwacu. Jewe ndongoye umugambi w'abadasigana Iprona utemewe n'ubutegetsi. Mama wanje nshire Mutabaza hashaka aze kuntumira, kandi aramukije abanywanyi b'iradiyo bari ngaha n'abari kure, twaherukana kera. Undi mutumire n'umuhinga mu vy'uburongozi bwiza, yitwa Diomede Ninteretse. Turi kumwe kandi n'umuhinga mu by'uburongozi bwiza, Diomede Ninteretse. Kaze mu nkuru y'imvaho. Mwakoze kudutumira, kandi natwe turamukije abo turi kumwe mu kiganiro, Mutabazi na Tasie, reka n'abandi bose bariko barumviriza kino kiganiro aha mu gihugu no hanze. Mwakoze. Ijwi ni rya Remo Nzimana, kikaba gihagarariwe na Leo Masengo, umuhinga w'ivyuma ni Jean Baptiste Hatungimana. Inkuru y'imvaho basi, ni inkuru y'imvaho basi. Reka dusubire tubahe ikaze muri kino kiganiro Inkuru y'Imvaho. Twabibabwiye, turabira hamwe ibijanye n'ikoraniro ryatunganijwe n'umugambwe CNL, hari ku munsi w'Imana. Mbega umugambwe CNL ufise igihagararo ikihe kuri rwa rwa politike? Jean Dodier Mutabazi. Turavye umugambwe CNL, amanota waronse muri aya matora aheze, turashobora kuvuga yuko mu vyerekeye inkomezi canke ku rubuga, turashobora kuvuga yuko baza ubwa kabiri. Hama rero hariho bamwe bakunda kuvuga ati kutavuga rumwe n'ubutegetsi mbo, naho umuntu tutavyumva cyo kimwe. Je nguma mvuga gusa yuko baza mu gihugu mu bya politike, icicaro bafise uravye mu n'amashingamateka, je novuga yuko baza ubwa kabiri. Nkaba rero ubu nkifise ijambo jewe mu mugambo w'Intadebukirwa Radebu, naravye ikoraniro kaminuza ryabaye itariki 10 uku kwezi kwa gatatu Ingozi, nagira nkeze abari bagitavye, nkongera kandi nkakeza umushingantahe babita Inyankamugayo Nestor Girukishaka, yaraye yizigiwe n'abakongressiste kugira ngo abarongore muri iyi myaka 5. Nkaba ndabifuriza kuzotera imbere nk'umuzinga, naho umushikiranganji w'intwaro yo hagati ataremeza ibyavuye muri iryo koraniro. Ariko umengo urafise agahigihigi k'umugambwe CNL utavuga rumwe na leta. Ibyo twese burya turi muri leta. Nico gituma ndabikubwiye. Iyo wumvise leta, leta ni twese leta. Abarundi bose. Urumva kutavuga rumwe na leta no kutavuga rumwe n'umutegetsi. Ico uwo muntu kivuga, mugabo ico je nahagaze ku manota baronse muri aya matora aheze, nkongera kandi nkavuga ati baza ubwa kabiri. Hama rero kandi nkasubira kandi maze kubakeza, nkongera kandi nkavuga nti ni ikintu novuga akiza, kubera amatati yari amaze igihe muri urya mugambwe. Novuga yuko benshi ndafisemwo abagenzi bari barushe, nkaba rero ko ari intambwe mu gutorera umuti ayo matati yaramaze igihe, kandi nkaba nifuza yuko bizobafasha bose. Mu gifaransa barakunda kuvuga "Un bon divorce vaut mieux qu'un mauvais mariage". Ni ukuvuga abantu iyo batari bubane, bopfuma bavana neza, biraruhura bose. Nkabona rero ko ari ikintu ciza. Reka dutangire ijambo na Tasiano Sibomana. CNL ifise igihagararo ikihe? Murakoze cyane. Twebwe mu mugambo w'udasigana Iprona, bwa mbere na mbere ho, imbere y'uko ikiganiro tukija mu idonido, twe ntituvuga ko ari ikoraniro kaminuza, kuko turazi icyo ari cyo ikoraniro kaminuza ry'umugambi. Ariko abantu turazi abarijamwo, turazi abaritumako. Ivyo rero mu gihe bitabaye, ntuhave untuma gukora amakosa nk'abandi abo ngo mvuge ngo ni ikoraniro kaminuza ry'umugambi CNL. Ariko Ico ni ica mbere. nariko mbariza Icya kabiri rero CNL nishure igihagararo. ikibazo cawe, muga nico cari gikomeye, kirahambaye. Turakigaruka kandi. Ikibanza biranagoye, ibibanza by'imigambwe mu gihugu cyacu, kuko ntirekuriwe gukora icyo yategeza gukora. Mugabo turavye ibiriho ubu, bayita ngo ni iya kabiri, mugabo ishobora kuba ari n'iya mbere. Ariko ni iya kabiri uravye abatowe bari mu nama nshingamateka. Yega, batowe bararenga barya, mugabo abo babahaye ni barya, niko duca tubifata. Murabifitiye ivyemezo? Nuko sentare itasoma urubanza uko barushikirije n'ahandi hajya. Iyo tuba nko muri Senegal biba biri ukundi. Mugabo ubu ko ariko babishatse, nuko niko Abarundi babisoma, mugabo siko biri. Ni ukuvuga rero ko ifise igihagararo ku rubuga rwa politike. Gikomeye, gishobora no kuba ari n'icambere mu gihugu, mugabo uko tubibamwo ubu ni ca kabiri. Diomede Ninteretse, ikibazo nico nyene: umugambwe CNL ufise igihagararo ikihe mu gihugu? Umugambwe CNL, nk'uko baje kwivuga bose, ibihari mu gihugu biboneka ko ari umugambwe ugira kabiri, na cyane cyane ko ari umugambwe ufise kahise, naho kumbure bateko turabigarukako. Ubona n'umugambwe uravye bagera burongora bahereye kuri FNL kera, n'imbere yaho mbere hariho n'ibindi, hama uraba CNL, umugambwe rero wagumye wereka uboneka ko mu gihugu hari abantu bari inyuma y'umuntu arongoye umugambwe witwa CNL, na cyane cyane Agathon Rwasa. Ari naco gituma kumbure abantu baguma bibaza bati yaba ari nk'umugambwe wundi bagize congrès, naho wasanga bitariko biravugwa nk'uku. Ariko urabona yuko abantu bibajije bati mbega ni kubera iki, nkuko bajije ikibazo, mu myaka 3 canke 5 iyo hegereje amatora, ni kubera iki hama haba akajagari, ni kubera iki haba ingorane, ni kubera iki twabonye abantu benshi baduga hari ingozi, na cyane cyane kugira bacungere umutekano w'amatora uko bitahora. Umuntu arakibaza ati mbega ibi bihe tuza kubivuga kumbure si uko twegereje amatora umwaka uza mu 2025 no mu mwaka wa 2027? Umuntu rero aribaza ko uwo mugambwe ni umugambwe koko biboneka ko uhanganye n'umugambwe uri ku butegetsi CNDD FDD, bikaboneka yuko ari nk'urukino rw'umupira rw'abantu baba bafise. Murumva ko na station ariko aravuga canke na Mutabazi, umwe avuga ati jabwo nibaza ko bari umugambwe wa mbere, ati sinzi ingene vyaba vyaragenze, nawe akavuga ati oya, ni umugambwe ugira kabiri, ati kandi ibintu bisanzwe turavye ibiharuro bihari, ni umugambwe ugira kabiri. Ikindi gituma tubivuga cyane, umugambwe wagiye urerekana kumbure ibitagenda neza gusumba iyindi migambwe, ko n'indi migambwe irahari irenga 30, mugabo iyindi migambwe urabona iri mu gacerere, na cyane cyane iyo hageze ku bibazo by'ubutunzi canke ibibazo vyerekeye politiki, ivyo twita participation politique. Iyindi migambwe usanga kenshi ivuga gake gake. Sinibaza ko yo biri mu kwahera ingene ikora, ariko biboneka yuko ari umugambwe ugerageza kuvuga ibitagenda neza. Hanyuma muri demokarasi rero, nkuko nariko ndabivuga, nkuko twari tubivuga, iyo abantu bahiganwa badahezanyayo niho hashoboka iterambere. Rero ndibaza yuko rero ikibanza, nkuko warumbaje ikibazo ndacishuriye mikumbure, n'umugambwe ufise ijunja kandi ufise ijambo ushobora guterera muri ibi bya demokarasi, muri ibi bintu rusange, na cane cane no mu iterambere, kuko ubu Burundi burakeneye cane umugambwe utwara, eka mbere bakeneye n'umugambwe d'opposition ivuga ibitagenda neza, kugira iki gihugu cogorore. Gikeneye byinshi cyane, na cyane cyane imigambwe yahana ijambo kandi igahiganwa, kandi atari bijya byo guherekeza canke gusigana inkore. Niho Burundi buzoshobora gushika muri rya terambere twipfuza, muri mbere ya mbono bakunda kuvuga 2040 canke 60, niho bizoshoboka. Ngira mbaze kila Murundi wese ico bita demokarasi. Mbega n'intwaro rusangi canke n'intwaro y'akajagari? Ko mbona umengo hariho abatabitegera guterana amajambo. Bose abariko baratwumviriza ko twari twashimye yuko muri kino kiyago tuza gutumira impande zibiri zo muri CNL, ariko bitakunze, batadukundiye ko baza muri kino kiyago. Twinjire mu kiganiro nyezina. Ikoraniro, bamwe bati intebe twemera, abandi ati ntibikurije amategeko, abandi nabo bati n'ikoraniro ryarabaye, ryarashizeho rirakurana Rwasa. Muri Radebu, ikoraniro murivuga kwiki? Erega kugira nari nakubwiye, rijya koraniro rikomoka hehe? Rikomoka twibukanyije iyo matati yavuye kumvo tutaza kugarukako, mugabo byaratumye hariho novuga amashami abiri canke amababa abiri mu mugambwe CNL. Hari abavuga ati hari ibaba ryari rifise abashinga amateka bake, mugabo igikuru si ico. Ku bantu batari bake turabona yuko habaye intambwe, naho iyo ntambwe idashimisha bose, mugabo kubera turi muri demokarasi n'igihugu kigendera ku mategeko, naho muhinga Diomede hari ibintu numva ariko aranegura, turi muri demokarasi, nico gituma duhuye ngaha tudahuza ivyiyumviro. Hama rero mu banditse amategeko barateguye yuko abantu badashobora kumvikana mu mugambi. No muri Iprona byarashitse, muri Frodebu byaranashitse, turigaburamo mbere mwo gatatu, bamwe bagumana izina Frodebu, abandi bagira Frodebu nyakuri, na twebwe tuja muri Radebu. N'ibintu rero bishika uko rero bizogenda. Ubu hariho abazogumana iryo zina n'abazoritakaza. Ariko uremera ko ari ikoraniro ryisunza Nyezina? Jewe ndavyemeza, nararavye amasanamu. Mugabo rero ntimwibagire yuko ni kongere yabaye, novuga hariho abatariyo kubera ryari ryamaze kuyaga, kandi sibwo bwa mbere. Ariko ntiryatumwe ko n'uwemewe ko ari we arongoye umugambwe, kandi hariho n'abashingamateka bataronse uruhusha rwo kwinjira muri iryo koraniro. None ndakubaze, Rwasa utuma ko ikoraniro, iyo yari gutuma ko ikoraniro bajya ari kubatumira, yari yamaze no kubakura mu ntuzeye mu nzego zifata ingingo. Noneho leta yemera ko ari perezida légal nini. Ndavuga nti none wewe ufashe abantu bari mu biro bifata ingingo, akabashira muri organe consultatif, ni ukuvuga abantu badafata ingingo, we nuva ko uri kurabakumira, cyangwa ufasha abantu ubwo bati mwebwe, ati ubu rero dushaka kuzana amaraso mashasha mu 2025, abantu ntibazosubira kandi kuba abadepite, cyane mwumva ko ubu uriko urisamburira ko ari ibintu byinshi. Noneho sishaka kwinjira indani izo bapfuye, mugabo byatumye haba amababa abiri. Ayo mababa abiri rero uyu munsi ntituzi uwuzotahana izina, kubera umushikiranganji w'intwaro yo hagati ntarasohora urwandiko rumwe bita prise d'acte. Mugabo ikindi naco nokenguruka, kubera hari mu bantu b'urwaruka rwa CNL hari abantu bakunda kugwana bagakoresha inguvu. Ni biza rwose yuko rijya kongere hateza gufatwa ingingo zose kugira ngo haboneke umutekano w'abantu bitavye rijya koraniro. Kuri jewe rero abitavye bari bakwije ibyangombwa, hasigaye ko turaba ingingo umushikiranganji w'intwaro hagati n'umutekano azoheza akabivuga. Muri Radebu abapolisi benshi bacunze umutekano, nta ngorane? Nta ngorane, kubera je ngiye ndaraba ntuze uko abantu, cyane cyane mu rwaruka rw'abaseneri, hari abantu bakunda gukoresha ibintu by'inguvu, kugwana n'ibindi, hajya baravye kugira ngo ntibakomeretsanye. Tatiana Sibomana, ikibazo nico nyene, ikoraniro wewe uvuga uti nta sini ikoraniro, wishimikiza iki? Emwe, je simpfa mvuze ko ari ikoraniro kabontu yize amategeko, noba ncumuye igicumuro c'inyanduruko. Ico nisunze ni ikihe? Mu ngingo ya 70 y'amategeko agenga ingene migambwe ikora mu Burundi, baravuga neza yuko mu gihe habaye kutumva kumwe canke gusoma kumwe amategeko agenga umugambi, canke mukabiharira ko bigatera impari, uwumva ko yarenganijwe aca ataka ubutungane, akaja muri sentare nahinyuzwa mu gisata kijejwe imanza za leta. Ivyo ni amategeko kandi leta y'ubu yemera rero yahindutse ari CNDD-FDD iri ku butegetsi, bisigura ko ayo mategeko yategerezwa kubahirizwa na bose, yaba imigambwe na cane cane umushikiranganji ajejwe kuraba ingene imigambi ikora. Ubu rero nivyo, nkuko Mutabazi yabivuze, ibintu bibiri ngira nibutsa abatwumviriza atubariye, wa wundi ati ka kabanga tuzokamena. Avuze ibintu bibiri bikomeye, kumbure benshi batari bazi, mugabo twari tumaze gusoma mu vyandiko bimwe bimwe. Avuze ati mbega ko habaye ikoraniro kaminuza ryatumwe ko n'ababifitiye ububasha kandi bose barimwo, aha agomba kuvuga barya badisida, ati yabakuye mu rwego rufata ingingo abashira mu rwego rwo guhanura. Iyo ni imvo ya mbere avuze. Iya kabiri ngo aca avuga ngo ntimuzoguma muri abadepite, ngo kubera ngo mu mugambwe hategerezwa kuboneka amaraso mashasha. Iyo ni imvo ya kabiri avuze, kandi ico nagira ndababwire ko arico mu vyatumye iyo dissidence iba, en plus yuko bakoreshwa n'umugambi uri ku butegetsi. Izo ni imvo zibiri rezima ko Mutabaza zibukije abatwumviriza. Ariko no kutumvikana. Erega naho byavuye, urumva muri irya kongere yabaye mugani mu kwa gatatu k'umwaka uheze, bari bavuze bati abantu mwese mumaze manda zibiri de législature muri abadepite, ubu bari benstaurer ya système yuko batora kuva ku mutumba muri CNL abazoba abadepite, ati rero mwitegure uwutazoshimwa kuva hasi wabo. Kimwe cyayi arakuta. Ntaze arondere rindi. Kimwe cyayi yarabuze kukibwa na nacibagiye. Ntaze arindi icaye yara. None dede nitora muri CNL uje kuba uwuserukira CNL muri eya, ivyo nyene wibaza ko hari harege mu mpamvu ndushuza navyo. Ngo oya, ngo yashaka umuntu w'umuntu ngo bari baja. Nzi jewe, urumva rero baca aba bantu rero babona bati harimwo abari bamaze imyaka 10 ari abadepite, bati ubu rero muri 2025 barisika kudasubira kuba abadepite. Nawe urumva ntiyari yabakuye, yavuze ati muzokwitoza guhera hasi, niba bagomwa nta ngorane, mugabo uwo batazogomwa yitegura, kuko ahandi borisika gufata ko umugambwe ari ikibare c'abantu batarenga 30. Mumbarire kwica ari igicumiro. Mu Muri organisation ikisove sérieux, ico cuko yabashize muri organe consultative, urumva kameme yarabagumije no mu nzego z'umuganga. Ariko turiko tuvuga cyane cyane kuri iryo koraniro rya Erega aho naho bivuye, kandi biraryoshe ko bivuzwe na Mutabazi. Iyo bivugwa n'abandi bo bagira ngo nuko Muga sibanga karavuzwe. Rero kikizi mugasubiyemo muri higani irya koraniro, twe ntituryita ikoraniro kubera Kandi uvuze ngo irya koraniro. Iyo mvo y'amategeko yahonyanzwe. Ubwa mbere hoho, amategeko ngenderwa kuri mugambwe aravuga uwufise ububasha bwo gutuma ko ikoraniro kaminuza y'umugambwe n'urwego rushobora kuritumako. Ivyo biranditse mu migambi iyo ari yo yose. Ndazi niwa Mutabazi udakunda kuyagira, urabivuga mu mategeko. None urimo muri Ega radiyo. No muri CNL sindimwo. None wewe nuko uri kurabesha ibintu, kandi amategeko agenga ibiganiro abibuza. Wewe kitatu, wewe kitiki, nico gituma noze yavuze ugira hari abapolisi bazokwirirwa barabamobilize benshi. Ayo mategeko yarahonyanze, kandi agahonyangwa ku bintu bitumvikana. Nta ndwi 2 zari ziheze umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu yandikira umushingamateka Rwasa, amwandikira ku ikete ati: "Nyakubahwa, uri ubuperezida w'umugambwe CNL, ukaba nawe userukira imbere y'amategeko." Ivyo ni minisitiri avyandika, si twebwe. None mu ndwi 2 ko atakoraniro ryari bwabe, yotorije gutinda aho hava abapolisi mu ntara zitatu z'igihugu, yotorije ko bajya badisida baja kugira inama gusa, ntimwumva ko ari akamaramaza? None twe tworyita ikoraniro ry'umugambwe gute? Tuze umupolisi yamagaritse ariko araba impapuro z'umuduga, ca ndamuderani: "Mbe mwamanutse ryari?" Ati: "Tuvahe." Nawe ntuzi ko uwari gutera nta mupolisi twari kuronka, abari Ngozi bose. Hari ikoraniro ryanyu, ntimwatubwira rekongereze gute? Ariko Manda ya Rwasa ntiyari yaraheze. Atarigi yoheze mu kwa kane, niba butabizi. Ariko Urumva? Urahuguje n'abapolisi bose bari Ingozi. None intara zitatu kwari kumuderaje, mugabo ivyo twabonye bari benshi cyane. Ikoraniro ry'umugambwe nawe uba uri ku butegetsi, abarigira ntibasumbwa n'abapolisi bacungera umutekano waryo. Twebwe nico gituma tutaryita ikoraniro. Rondera irindi amazina, mugabo si ikoraniro ry'umugambwe, kuko rirazi abaritumira, biranditswe abaryitaba, abari mu biro nshingwabikorwa, abari mu rwego rukuru, abashinga amateka bicaritswe hasi n'igipolisi. Uwo yokubwira ngo ni Nestor yarisharika, ko nta ngufu afise zo kuwicarika, nta ngufu yari afise zo kuronka n'abamwitaba iyo nama. Byose byateguwe mu buryo tuzi, kandi si ubwa mbere biba. Nico gituma jewe bitangaje. None abashinga amateka bari bagiye gukora iki? None mwe muvuze ko ari ikoraniro ry'umugambwe wabo, barekureka kugenda gute? Ahubwo iyo batagenda nizo zari gutangaza Abarundi. Reka dusangire ijambo n'umuhinga mu by'uburongozi. Ikoraniro, bamwe bati ni ikoraniro, abandi bati si ikoraniro. Nk'umuhinga, ijya nama uyitege? Je ndiko ndumviriza ivyo Mutabazi avuga kanatasiano, birumvikana ko avuga ati harabaye ikoraniro, ati kandi mbenda nakeje uwatowe Nestor yagiye kwishaka, undi nawe ati Ikoraniro. Ikoraniro rirya koraniro ry'itariki 10 z'ukwa gatatu rizoba ikoraniro koko igihe umushikiranganji azoba yaryemeje canke ntaryemeje. Ko no kuryotoreza. Kubera nk'uko umuntu abibona, igihe azoryemeza niho azoba ikoraniro. Ico umuntu yokwibutsa, nk'uko bariko barabivuga, ni uko gusa irya koraniro umuntu aravye neza harabigenda, hari haheze indwi imwe gusa umushikiranganji nivyo avuze yuko uwuserukira umuganga imbere y'amategeko ari Agathon Rwasa. Hama nta nama zagiye ziraba zivuga ati twakwiye Rwasa ku burongozi, kuko nivyo vyari kuba kumbura imbere kugira bitegure neza. Sinzi amategeko yabo avuga, mugabo guca ubwo nyene mu ndwi imwe uca uvuga uti ndakoranije abantu atari wowe utwara aho, bica bigorana. Umuntu yokwibaza ati: "Mbega niko vyagenze?" Ico ni ca mbere. Reka mbere n'abagiye muri bajya badepite, kuko narabonye urwandiko mu secrétaire général wa CNL yanditse avuga abantu baja mu nama ya congrès, harimo abadepite, harimo ngo baronse ibiti bitandukanye, aba conseillers communaux n'abandi biboneka. Abo rero bavuga yuko bagiye bakabuzwa. Ivyo rero ndibaza yuko ko hoba hari akaciyemwo bagakoranya iyo nama kaminuza, biyumvira bati twumve tugira dukora n'amatati, nk'uko mutazeka bivuga ko amatati nivyo yamaze iminsi myinshi bari barabujije gukorana, ati kumbura hashobora kuba agahengwe. Ikiboneka nuko habaye guhadikiriza. Je barahenze umushikiranganji. Habaye guhadikiriza, mugabo twebwe twibaza ko ku vyerekeye vya demokarasi, mu vyerekeye ivy'amatora, mu vyerekeye ibi vy'iterambere, ubushikiranganji butegerezwa gutunganiriza abantu bose, na cane cane abashigikiwe n'amategeko. Nkibaza rero jewe ko abantu batogira ubwoba ngo abantu ngo barakoranye ngo itariki 10. z'ukwa gatatu ngo ibintu ngo birayangaye, kuko umushikiranganji tuguma twibaza yuko niyasanga bategeza kuja muri iyo nama atari bo, ko bijya bintu atazobiha agaciro. Kandi biramaze kuba, amakongere akaba canke ibindi bintu bikaba, akavuga ati ntivyari bikwije amategeko. Mbere urumva niyaheruka ariko aravuga ati asiyano sinzi ko ari kwije amategeko canke itari yakwije, mugabo urumva ko atigeze kongere yarabaye, mugabo ntivyigeze vyemezwa. Rero twebwe turibaza yuko iki gihugu kirakeneye ubwa mbere hoho demokarasi, niko nibaza abatwara, kuko uwashaka gutwara atemera demokarasi vyomugora muri kazoza. Rero tukibaza rero ko bijya vyabaye birafise insiguro, kandi biraboneka ko turiko turatera imbere muri demokarasi buke buke, ariko urabona ko tuguma umenga naho nyene twasubiye n'inyuma, kuko ibi bigiye nk'uko bariko babivuga, muri Uprona vyarabaye, muri Frodebu vyarabaye. Ivyo bintu rero ntivyoguma bibandanya, kuko turahomba cane. Ubuye ibibazo bihari, hari ibibazo bikomeye, ni ibibazo Burundi buteza kwiga, na cane cane ivyo nyene vyo guteza imbere demokarasi, na cane cane iterambere, aho kuja mu matati y'abantu kumbure bashaka gutwara, mbere utazi neza ko bashaka no gutwara. Ivyo rero vyose sinovuga ngo vyateguwe na CNDD-FDD cyangwa ngo vyateguwe na gira uko ishaka, mugabo biraboneka ko hari ingorane kandi atari vyiza cane vyabaye. Gira uko ishaka rero nimba biteguye akavyumvira kurya, akabona yuko batakwije amategeko, nibaza ko ivyo bintu bizoba imfagusa. Turi bamwe twose rimwe, dusangiye akabisi n'agahiye, yemwe turabavandimwe, turabavukanye, turabarundi twese. Twese turi bamwe twose rimwe, dusangiye akabisi n'agahiye, yemwe turabavandimwe. Jean Dodier Mutabazi, ikoraniro wemera ukemanga n'ivyavuyemo, Rwasa baciye bamukombora, wavyakiriwe? Ega jewe igikuru sindaba umuntu eka, muga ahari amatati hagati y'abantu, umuntu aba yifuza yuko ayo matati atorerwa umuti, kubera nakubwiye un bon divorce vaut mieux qu'un mauvais mariage. Iyo rero vyanse abantu ko babana, kandi biramaze no gushikira, nakubwiye akarorero k'ibyabaye muri Frodebu, nakubwiye akarorero k'ibyabaye muri Uprona, noneho n'ibisanzwe muri muze muri politike. Wowe uzi ko kera twari imigambwe 93, twagiye mu matora turi imigambwe 9, ubu nitugeze mu migambwe irenga 30. Ugira ngo burya dupfa cyane ivyiyumviro, usanga abantu vyanse yuko babana, umwe wese agahitamo bamwe bagahitamo kuja gushinga umugambo kwabo. Hama na mende bivuga ntuze mu gifaransa, no muri CNL biramaze gushika, FNL bagahitamo bakahindura F ikaba C, ahari front hakaba congrès, bakagumana ajya zirya ndome N na L. Ubu rero iyo C, umwe muri bo muri ayo mashami abiri arashobora kuzohindura iyo C akagira R, canke akazogenda mu matora arabigenga, canke basanze twari twabatsinze. Basanze n'ibya politike biruhisha. Ega hariho n'abahora bahiba politike. Gutse ntuzeye yamye avuga ntuzeye citation ntuzeye yaguha gasore ngo: "Vous nous jugerez à nos actes et votre satisfaction fera notre fierté." Cyane nibuka umuntu yahora avuga ngo twe ngo turi muri l'Uprona rwagasoriya, hama abandi nabo bakamubwira ati: "None twebwe na twebwe ntisomo rwagasoriya, none kutaza kumugumya?" Ngo ya ngo mwebwe ntimuri rwagasoriya. Umuntu akavuga ati: "None etse rwagasoriya babipima gute?" N'akarorero, urumva n'akarorero. Ari mudasigana bubimenya gute? Urabyumva, aricyo gituma iyo phrase niwe yonyene urabe ko utobipima. Aricyo gituma rero abantu burya ari umuntu yigeze kuvuga ati: "Burya abantu benshi bapfa ubugabo." Abantu benshi barapfa ubugabo, ntibapfa ivyiyumviro. Aricyo gituma rero genda ndavuze nti hari abazoshobora guheba ibya politike. Iyo bivuga umuntu yahora avuga ngo je dirige l'Uprona rwagasore, turatwihurira ngaha, ni umunyamategeko nka Tatiana asa n'uwabihevye, sinzize kuvuga uwo ari. Yarahebesheje. Bamwe barashobora guheba, abandi bakabandanya, ce igahinduka re cyangwa iki, abandi nabo bagatahukana ntuzeye iryo zina, bakazobandanya, bakazohurira imbere. Je nsigaye mbona ubu rimwe rimwe ntuzeye Leonce yirukanye Minani, basigaye rimwe rimwe nk'ibya troisième mandat, ugasanga basigaye bavuga rimwe barahuye. Ivyo politike rero birakunda guhindagurika, aricyo bituma nohamagarira abarundi kubandanya cyane cyane babumbatira amahoro n'umutekano, kugira ngo twubake igihugu cyane cyane kiguma gitekanye, ntiduhitanye n'iyo miyaga y'abantu biba byanse ko babana, nkumbure ejo canke hirya y'ejo bazosubirana. Tatiana Sibomana, Agatogwasa arakuwe ku mugambi, wavyakiriye gute ku bukuru bw'umugambi? Erega hari ikintu kintangaza, ega so kubera Rwasa yakuwe, ndabona ntarakurwa, ivyo nabihakanyije, urumva. Igihambaye mbega gukugwa canke kubandanya vyaciye mu mategeko, nico gikuru. Ibisigaye byose ubutegetsi urabuja kugahinduka. D'ailleurs haba mu mategeko agenga imigambwe, haba mu yagenga amashirahamwe n'ayagenga igihugu, ntibaze baravyibagira. Baravuga ko ikiringo umuntu arongora iryo shirahamwe kingana gutya, gishobora urashobora kwisubiriza nk'ikiringo kimwe canke bibiri. Byose mu mategeko biba vyanditse, mugabo vyose bikurikiza amategeko. Nagira ndabibutse bagenzi, Mutabazi arakunda kuvuga ati muri Iprona vyarabaye, nivyo. Nturi Frode. Twaragiye muri sentare gasamburamanza, turatsinda imanza mu gisata c'imanza za leta. Ikoraniro ryakoranye abatari bo nk'iyo nama yari ibereye Ingozi Mutabazi yita ikoraniro. Muribuka umushikiranganji Julien Nimubona yaravugiye kuri radiyo ari umushikiranganji ati: "Sinshobora kuja Igitega mu ikoraniro rihamba umugambwe wanje." Yabivuze ku iradiyo y'igihugu. Edouard Nduwimana, muzi ivyo yakoreye imigambo kuri iyo ka, abonye imanza Cour suprême yazisohoye, yarubahutse aravuga ati: "Sinshobora kwemerera iryo koraniro kuko ryoba ari ikoraniro illégal, kuko rigiyemwo des irréguliers, il a subi des pressions." Kuri ico turamuha justice pour une fois. Ça nous arrive très rarement kwemera ivyo yakoze, kuko yakoze vyinshi bikurikije amategeko bike. Mugabo kuri iyi nama yabonye Cour suprême yasohoye izo décisions, yaravuze ati: "Iri koraniro ntaryo ushobora kwemera." Pression zavuye ahandi. Ariko tugume muri CNL. Pression zavuye ahandi. No oya, niko ndaza ko n'ubu tugume turi de bonne foi, dutraite abantu de bonne foi. Dufate ko byabaye batabizi namwe. Nestor agahenda leta, agahenda umushikiranganji, kwabo bantu bose bari inyuma yiwe, birashoboka. Kandi birashoboka ko umushikiranganji yavuze ati: "Reka ikinyoma gikubitirwa hashashe, reka ndakure ko bakoranye, washaka ndaguhe n'igipolisi cyose cy'igihugu kigukingire, mbuze n'abashigikiye Rwasa, bashigikiye amategeko y'umugambi kuko binjira." Wewe ejo rero muri raporo uzunyereke uko amastatuts y'umugambi aracariyo. Ntabwo zibiri ziheze yandikiye abo nawe Rwasa ko ariwe useruka imbere y'amategeko, ariwe mukuru wawe. Asome rero ayo mategeko y'abategerezwa kwitaba iryo koraniro kaminuza, aca araba n'abayitavye. None ko atazoca vyara abadepite twababona kuzuba babicaritse hasi abapolisi, ko atazoca vyara bari mu rwego, ko atazoca vyara Rwasa na Simone bategereza kurihagararira? Hanyuma Abarundi turindire ko uwo mushikiranganji azohebaga agasoma ivyanditse ati: "Shaka ubishaka," ati: "Nari nagonze kugufasha muga vyanse." Aho homeye yiyo nka none gashahu ko abantu vyose arivyo bavuga bati ugasanga ryakurikije amategeko ryemere, mugabo ritakurikije amategeko nturyemere. Aho niho tumutegeye rero, tumuhe bonne foi gushikaho yerekana ko yasomye ivyanditse uko biri imbere yiwe. Nta kindi azoba ariko arakora mu kumucobogera. Rero ushaka kumutamika ijambo. Ndamutamika, mugabo ivyanditse biri. Ushaka ingingo izosohoke iyo Yego. ushaka. Aramira ibyo wategetse, ariko iyo waje mama wanjye niho azoba akoze neza. Je rero nagira ndabibutsa aka kantu: muri Iprona vyarabaye, umushikiranganje aravuga ko yipriye ku madécisions ya sentare ntahinyutswe. Minisitiri Julien aravyibutsa ku maradiyo, mugabo nticabujije ko bibandanya. Ico gituma aravuga nti niyaba igitangaro c'Imana arashobora kuvuga ati: "Ntaryo nemeye, bwa bundi twasanze ibintu bitakurikije amategeko, reka tumurindire." Diomede Ninteretse, ikugwa rya Gatogwasa urivuga ku iki? Ntibaze ngo biroshe kwishura. Ubwa mbere hoho manda yiwe izohera mu kwezi kwa kane. Hanyuma ivyo vyikugwa, kumbure umuntu aravye rero mu vyagiye birandikwa, aje mfatira ku vyagiye birandikwa mu vyerekeye demokarasi n'ivyerekeye vy'uburongozi. Uravye igihe birandikwa, mu kwezi itariki 2 z'ukwezi kwa gatatu baravuze ko ari umukuru w'umugambwe, hakaba ata manama mu nyuma yabaye kumukura kugira ntaje muri iyo nama n'abandi. Ega ni si Rwasa bakuye, ni bureau za ba kera barimwo. Nuko tuza turavuga Rwasa, harimwo n'abandi. Urumva mwabonye abadepite, mwarabonye kandi urabona mu nama mu byo bavuze biboneka, ntibavuze bati aba n'aba, aba bari muri bureau politique turabakuye, ntibazosubira, ntibari muri izi nzego, ntibagiye gusa. Rero je nkibaza ko iki gihugu cacu kirafise ingorane muri vya politiki. Ejo nama nibaza mbega iyo ukuye umuntu kumbure canke uhinduye inzego, leta igashigikira ibi canke igafasha, ko leta bijya vyo vyuko abapolisi bagiye bijya sikosa, bateza kugenda gucungera umutekano. Iyo bagenda gutekera umutekano bakareka abantu bakaja muri iryo nama, hanyuma bakaraba abanditse kandi baza n'ivyo twebwe tuvuga. Je nguma nibaza ko irya iyi nama bagize canke iyi congrès bagize, ko bazoyiraba neza, bakaraba abateza kuja muri iyo nama, hanyuma koko umushikiranganji akaba sage. Agafata ingingo bijanye. Mugabe ico umuntu yibaza muri kahise, nkuko turiko turavuga, Iprona barabigize, muri Frodebu barabigize. Mbega ko Iprona babigize, ko na Frodebu babigize, mbega igihugu carateye imbere koko? Mbega leta hari akamaro ironka y'imigambwe icanyemwo? Iprona icanyemwo, mbega uwutwara aragira akarusho? Mbega caronka vyinshi mu vyerekeye ubutunzi no mu vyerekeye demokarasi? Abantu baca biyunga, kuko ikibazo si Iprona, si CNL, si CNDD-FDD, ni igihe Abarundi batekanye. Iyo Abarundi, kuko uko imigambo icanamwo niko kwa kuzuzanya kwabo kugenda, ivyo bita la cohésion sociale. Iyo rero cohésion sociale itari, n'ivyo vy'iterambere turiko turavuga, umukuru w'igihugu ndakunda kumva avuga, kandi nivyo vyiza, aravuga ati: "Uburundi butekanye, Uburundi bwiza, Uburundi buteye imbere mu 2040," tugumye tugenda turi ubunywenywe, bamwe bavamwo, nk'uko reka aravuga ati ababiheba. Erega demokarasi canke politiki, umuntu wese abishaka aza kuyijamwo, kandi nivyo twarimo igihe twava ku mugambi muri 92, kwari kugira abantu babo bisanzure. Ubuye birababaje kubona nk'umuntu akubitirwa ivyiyumviro vyiwe, afungwa kubera ivyiyumviro vyiwe. Iyo dore tuvuga demokarasi, tuvuga tuti: "Eske rero bibombaje none Rwasa wabibonye gute?" Je ico cyo kwa Rwasa ko ugenda bibona, je ndaba muri rusange ingene inkurikizi bizoba, kuko ubuye niyagira ivyo ariko aravuga Mutabaza, akagira uwundi mugambwe kumbure, canke akafata abandi bantu, abantu baba bariko barasanzara. Ivyo rero nta muntu yovuga ngo ni vyiza muri demokarasi, kuko iki gihugu, nk'uko Rwagasore abivuga, gikeneye abantu bose, gikeneye abantu baja hamwe. Imigambwe 30 hajya ubona ikora iki? Ko twariko turabivuga, imigambwe 30 ikora iki mu bisanzwe? Ahantu ubona ko ari igira iki, ikora iki? Uwogira éthique et déontologie y'umugambo, ati muriko mukora iki? Woba ubafata izi zose ndiko ndashaka kuvuga, umugambo ari wose ugira iki? Umuntu udashobora no kuronka n'umudepite umwe. Mbere warabonye ko na Iprona, umugambo wa indépendance, ubu kubera wabaye ubunywenywe, uronka abadepite babiri nabo nyene coopté. Ivyo no kuba muravyumviriza ko kugabanya imigambwe rero ntaco bifata. Frodebu 93 ntiyaronse amajwi 93, 60. None muri 2005 ntibonye ko ironka amajwi arenga 30 arenga. Ubu nibona ko igeze kwibura n'umudepite umwe Frodebu. None muguha muragira ngo ibintu ni vyiza cane, ngo abantu bakoma amaji. Imigambwe, umugambwe uhwanyaguritse, ubuvunjivunji, ntaco ufasha igihugu. Nico gituma ngaha muri région des Grands Lacs no muri région CFM, nico gituma Uburundi buri nyuma mu vyerekeye demokarasi no mu vyerekeye ubutunzi. Aha naho novuga ibiharuro: uravye nk'u Rwanda, uravye nka Tanzania, uravye nka Kenya, bagize aho umunyagihugu aronka $1000 ku mwaka, twe turacari ku 300, kubera abantu bazana imitahe ntibasubira kuza. Rero demokarasi, jewe mbonye hari ingorane cyane cyane aho hejuru, ndibaza: mbega aba bantu bagira ibi, abantu bashigikira kugira abantu babe ubunywenye, ubona tuzoshika hehe? Ndashaka kuvuga ko mbere tuza kuvuga mu vyokorwa n'ibibazo biri muri demokarasi. Rero ntihagire n'umwe avuga ngo Nestori ngo ni sawa, ngo yatowe, ngo tumufélicite. Abantu ntibaryoherwe n'izo ngwano zo migambo. Abantu biyumvire bati: "Mbega hari gukorwa iki kugira tuje koko muri demokarasi?" Kuko demokarasi niryo rizana iterambere, kuko niho tuzoshika ku byo twifuza. Nimugire ingendo ya demokarasi, twimura ikivunga iby'abazungu byose, hama tukananirwa gucagura icyatsi n'ururo. Hari abinyegeza inyuma y'izina demokarasi, bagasongera isibe aho gutorera umuti ingorane. Erega Abarundi ko mbona Muri ko mukurikirana ikiganiro Inkuru y'Imvaho, aho turiko tuyaga ku bijanye n'ikoraniro riheruka gutunganywa n'umugambi wa CNL. Abatumire mu kiganiro ni Jean Dodier Mutabazi arongoye Radebu, Tassiano Sibomana avuga ko arongoye umugambi wa Iprona rutemewe n'ubutegetsi, hamwe na Diomede Ninteretse, ni umuhinga mu by'uburongozi bwiza muri Radebu. Kazoza ka CNL, mubona iri koraniro ryaje gutora umuti koko? Reka mbanze hagire ico nshikirije ku vy'umuhinga yaje kuvuga. Twe turavye muri ibi bihugu by'akarere, Uburundi intambwe ya demokarasi aho igeze, cindati muri aka karere abantu baja mu matora, ugasanga umukuru w'igihugu amaze amamanda 5, amatsinda afise 99%. Yewe, ihangane, uyihangane, uyihangane. Demokarasi, amatora. Oya, ya. Ni vyinshi. Oya, ni vyinshi. Urabyumva ntandi urumva utangwe ntuze gushimagiza iyo ukibagira yuko ushobora kuba wambaye ikirezi kandi cera ukavyibagira. Hariho ibintu byinshi twebwe Iciwacu nico cera. Ushobora gusanga hari ibintu bitari bike kandi tumaze guteramo imbere. Hama rero je namaze kubona bamwe bagayagiza uburorero bw'ahandi hirya no hino. Je nabonye mu Bufaransa umuntu aza atari muri ya migambo twari tumenyereye y'abasosiyaliste canke ya migambo yindi, akaza ata mugambo ariho. Nk'uyu Macron atwara, yaje atari mu basosiyaliste, atari mu bantu. Kumwe twari twayatsinze, turi aba indépendants. Ari umu indépendant. Mugaca mubishira muri constitution, mukabloka. Ntutangare rero ngo Frodebu na Uprona ngo arashaka kubura. Hari igihe abantu bavuga ati: "Twe iyi migambo ntitwishaka kandi kuyitora." Ivyo twari twagize mu Urumva 2015. Birakunda gushika. Ntuce rero wunganisha ngo uce uvuga ngo ni kubera ngo yacitse ubunyo. Eka burya n'abenegihugu baragira ijambo, bakavuga ati: "Twebwe ubu tuzoha amajwi aba." Nuko niyo mva Muhinga. Ndoga ku kibazo. Sinzi ko wantegereye. Iyo Hama rero barabizi, kugira ngo rero barabizi. nduge ku ijambo, nuze unyibutse. Urabona Tatiana aguma atamwa amajambo kandi ikiganiro akakibihisha kandi cyari kiryoshe. Kibihisha, ahubwo kiraryoha. Uravuga, wewe waravuze ati Eko ugomba kazoza kukumubesha, kinuze. Nanjye ngashaka. Iryo koraniro ryaje gutora umuti koko kazoza ka CNL? Burya akazoza ka CNL cyane cyane ni kubera igihugu, kubera niwe batanga amajwi. Twaremeye kuja muri demokarasi, twaremeye kugira amashiga yayo, no kuvuga Gushika aho bazoyashira nyene. No kuvuga les trois Ya, nico mwatinye. Les trois pouvoirs, no kuvuga inzego zatowe n'abenegihugu, hanyuma rero hakaza na exécutif ari itunganya ibikorwa vya leta, hakaza na le judiciaire. Izo nzego rero uyu munsi ntuze zirahari. Ubu rero urabona amanota agenda arahindagurika. Reka turabe mu matora azoza. Yahindaguritse. Ewe, turabe mu matora azoza amajwi rade bizoronka, amajwi CNL izoronka, amajwi CNDD izoronka. Hama rero abariko uyu kubera azi yuko ivyo amatora yabihevye atakijamwo, ntawuzi, nta n'uwuzi ko azojamwo. Tureke duhiganwe twe nawe, Mutabazi. Naco. Nabe ko iyo wumva wundusha amajwi. Kugira n'abaradebu biwawe nibaba bariho. Naco. Nta kibazo. Urumva nta kibazo. Turamaze kuja guhiganwa. Je nabaye umushinga amateka nitoje ku rwego rwa Frodebu kandi naratowe mu gisagara ca Bujumbura. Uyu nawe yarigeze kwitoza ku izina ry'abigenga, baramwemera, hama rero aravyanka. Ubu rero ko avuze ngo tuzogende, araza tugende, nta kibazo. Je sinigeze nanka Kandi wewe uzoba uri mu kwaha. Erega wewe ntugende, wewe uri mu kwaha. Ingorane za CNL no muri kazoza ka CNL. Kazoza erega turi migambwe 30. Arashobora kubona ikibazo mu mugambwe umwe, none ni igihugu kiba gihagaze? Ndakubaze nyakubahwa mumenyesha amakuru, turenga 30, ni igihugu kiba gihagaze? Mugabo icyo twe tuba twifuza, naho wobona umugabo n'umugore bariko barashwana, uba wifuza yuko uja hagati kugira ngo basi vyanse ko bubakana, bavane kandi bavane neza. Uwiyumvira yuko ntuzeye yarenganijwe, Tatiana avuga ko ari umunyamategeko, il y a des voies de recours. Les voies de recours sont prévues par la loi. Nimba rero Twazitsinze imanza zarakurikije. Rorera gatoya. Urumva rero umuntu ntavuge, ntagende, turorere. Hama rero bizova ku ijambo nyakubahwa umushikiranganji w'intore hagati azovuga. Uwuzokumva yuko intahe yashikirijwe n'umushikiranganji w'intwaro yo hagati itamunezereye, hariho icyo amategeko yategekanije, azoza yitore ubutungane nk'uko Sibomana yabishikirije. Azoza yiture ntuze la chambre administrative de la Cour suprême. Tatiana Sibomana, ijambo ni rwawe. Murakoze cyane. Uti kazoza ka CNL? Ikoraniro rije gutora umuti kazoza ka CNL naka. Ewe, je njya nkinamico hariya yotora umuti gute? Ahubwo ije gutera ingorane gusumba n'izahahora. Yega mwe hari ico mwihendako, nta ngorane zari hagati y'abanywanyi b'umugambwe. Abantu 10 muri CNL bashobora kuvamwo umugambwe ukagumana ya majwi wahorana, nimwaba rero mutabizi. Mugabo kubera bari batumwe, uwabatumye yabona ati dutegereza gushika kuco dushaka, barabakomeje, barabaha abapolisi, baragira inama. Nta bindi vyo kugira sokwe niruza. Kazoza k'umugambwe rero ni kazoza k'Abarundi, kuko ibi bibaye muri CNL nivyerekana amatora ariko arategurwa. Mbega aya matora yimirije kudushikana kuki? Hari higanwa ryimirije kuba? Ntariho. Kubera iki? Kubera batagomba abahiganwa. Aha. Urantwera. Haha. None wewe ko udahiganwa, Mutabazi? Kubera iki nahiga? Uja gukoma- Rore, oya, rorera. Uja Rorera, tuzohurira ku rubuga. Uja gushigikira, Rore, none wewe, oya, wewe nta coalition wagize. Uja gushigikira. Oya, none we nta coalition wagize. Yego. None kugira coalition cyari kugira Mutabazi, ni bibi. Nawe urumva iyo coalition. Oya, erega yavyera. Iyo coalition ushaka, ntugomba kuhiganwa n'abandi, rega naho uri nyine aha. Reka basi, Wagira amatenya. Oya, yavuze ngo Urumva rero, basi. Kazoza ka CNL ni kazoza, ni nk'uko Abarundi twese tutabona iyo tuja n'iyo tuva mu by'amatora twemereje, nico byatweretse. Ariko seniho. Icya kabiri, kuri CNL, abanywanyi bazogumaho kandi ntibazoja kwa Nestor. Ico coco ndakizi. Ntako ntari muri bo, hemwe ndabazi bikwiye. Nta Nestor azoronka ngo bazoca bagendayo batore kwa Nestor kurya bahora batora umugambwe twawe kurya, azobirogereta ubuzima bwiwe bwose. Kubera iki? Icyo mwomenya, nabivuze, twabisubiyemo, amaleta arahinduka, abanyagihugu n'igihugu bagumaho. Ubu mu matora he aza barashobora no kudatora na hamwe, hanyuma mu wundi mwaka bakazoronka aho batora. Nawe nibaza ko Abarundi ari abana. Rero hajya ibyo ari byo byose, ndazi neza ko Nestor ataca azohambura ngo yamaze ngo yaca umugambi rwasi setanami n'umugenzi je twiganye kuva mu w'indwi. Kwibaza ngo- Yacutera ingati ritarari. Kwibaza ngo zohava récupéra amajwi ya Rwasa, ndavuga si cyo bashaka. Ico cyo mukimenya, abamufashije birya si cyo bashaka. Abo ni Bashaka ko CNL idasubira kuronka amajwi, nta kindi, kandi babishoboye. Nibaha Nestor ko ari we waja mu mahiganwa, ivyo byo babishoboye. Reka imbere yuko Ni bimwe Diomede yavuga, ni ukutagomba ko hahaba ihiganwa ry'imigambwe iboneka. Bagombiye ba Mutabazi, bagombiye Umve, ba umve. Reka Mutabazi. Oya, nagira mvuge nako, navuga nti ntatera ingati ritaragira. Reka tuje mu mahiganwa, hama umwe wese azokwemere ikibanza abenegihugu bazomuha. Hama icya kabiri, ntituramenya ingingo umushikiranganji w'intwaro hagati azoshikiriza. Mugabo birashobora gushika ko yemera ijya congrès, nkuko bishobora gushika ntayemere. Muga hamwe yoyemera, hama rero abatwara abaramutswa umugambwe uyu munsi bakabwira bajya bashinga amateka batabemera, ati amategeko icyo avuga, ati utemera indongozi uyu mugambwe vayo, bakavayo, bazova ku 10 baduge kuri 20, baduge ku ntuze. Na Rwasa ataryemera arashobora guta ijya ntebe. Erega ivyo nivyo mwateguye gusa. Amategeko niko. Ivyo nivyo mwateguye, erega n'abana turi mu Amatora yo mu 2025, none twayagezemo kugira ngo tumenye amanota tuzoronka? Mama. Twayagezemo. Ubuja Niyihangane. Ubuja gushabura. Niyihangane nani ivyo avuga ngo mbe yavuze ngo ni frère yitwa gutya, imwe yavuga itavuga rumwe n'ubutegetsi. Nari kumwe na Nditije cyari bari ntibari kumwe, kubera Nditije aravuga ko nawe Wewe vuga ikiganiro. Urabyumva rero. Hanyuma Aba tukagenda ntashaka kuja mu matora, agaca ayaburagiza, agaca ashaka kuyaburagiza. Nta Mugabo na rimwe si- natekane. Araza agakora igikarata yo gutora. Natekane, amatora azoba kandi azogenda neza. Reka duhe dusangire Kurya nyene ijambo yama yavuye. n'umuhinga Diomede Ninteretse. Ikibazo nikijya iri koraniro rije gutora umuti kazoza ka CNL, mukavuga ku Iri koraniro ko rize gutora inyishu ku bibazo, ubu nyine ntibiboneka, kubera iryo koraniro, abari muri ryo baba n'abandi batarigiyemo, biraboneka ko habaye amatati menshi, ari naco gituma leta mbere ubona yagize utwigoro twinshi mu kuraba ko umutekano wubahirizwa muri irya koraniro. Rero nta nyishu, kuko abagasangiye amatati ntibigeze babona, hagiye ba bandi 10 nyene nkuko kabivuga, n'abandi baragira inama, kumbure baratora Nzeye Nestor. Hariho rero urundi ruhande rwari hajya rutigeze ruba. Amatati yaratorwa iyo abantu bagiye hamwe, ntibagiye hamwe. Rero nta nyishu yatowe, kuko amatati arahari. Ari naco gituma je nguma nibaza, nizera yuko umushikiranganje araba ivy'imigambwe azoraba neza ko bakurikije amategeko, hanyuma kumbura agasubira kwemerera ujya navuze ngitangurane, iyo kumbure baba baramukuye mu mugambwe imbere yaho. Bari gushobora kuvuga ati twaramukuye se yateza kuyihamagara, ngo baheze indwi imwe gusa akavuga ati twebwe indwi imwe, ati nyakubahwa urongoye umugambwe, ibi n'ibi n'ibi. Indwi imwe akaba atanze amanama yagiye imbere kugira aze kumukura canke n'abandi. Biraboneka ko umushikiranganji rero azoteba akabiraba neza, akavuga ati ibi vyagenze uko, hanyuma akazoza ka CNL nk'uko bariko barivuga. Jewe ndabifata muri rusange, kazoza k'imigambwe aho iwacu urabona ko gakeneye ibintu byinshi. Mutabazi Nyandamwibutse yavuze ati amatora hari amara amamanda 3, amamanda 4, yaba babigira neza bakagira rya 2 cyangwa 3. Erega nimba ababigira babigira nabi, sinzi turarabirako. Twebwe iyo tuvuze demokarasi twumva imigambwe myinshi igiye matora kandi agahiganwa ku mugaragaro, ibyo bita la transparence, niho iterambere rishoboka. Ndabaha akarorero mu Burundi, niko tuvuga ibintu biri kure cyane. Mbega muri 2005, ndabaha akarorero, muri 2005 harabaye amatora, Frodebu yarimwo na Iprona na CNDD-FDD. 2005 CNDD-FDD yaratsinze, abantu baravuga ati koko CNDD-FDD yatsinze, Iprona iravyemera na Frodebu iravyemera uko vyagenze kose. Mwarabonye ingaruka nziza zabaye muri 2005 muri iki gihugu, ko umudufasha tubivuga dufinata iyo tuvuze. Urazi ko croissance économique yaduze kuri 5%? Urazi ko muri 2008 abantu mu 2008 abantu bafashe Uburundi bageze igihe bayihebera amadeni yose, tukaza kuri 5%. Ubu La guerre en Ukraine yari Banza bwabe. wumve izo La guerre en Ukraine Oya, yari hari izindi, Corona yari bwateye. Shaka kuvuga Oya, gusa. nta impact zagize none. Oya, oya, ndakubaza. Ko iri les bonnes pratiques, sinaze ko igihugu iyo gifite ingorane, umuntu ashaka kujistifia, ashaka kuronka les arguments. Hari ingwano zari ahandi zariko ziraba, shaka twabirondera tukabivuga. Muga reka twumve gusa ko shaka gusigura gusa ko amatora meza azana ingaruka nziza. Murabe 2005 nka 2000 nawe ufata tugashikana muri 2015, 2013, imbere yuko ijya manda ya gatatu bavuga ko yoba itagenze neza. Urazi ko aya mabarabara yubatswe? Urazi amakaritsiye wo yubatswe? Urazi abantu bazanye amafaranga mu gihugu? Rero twebwe tuvuga demokarasi kazoza, twe turaba CNL, twe turaba ingene abantu bariko baranywa ubunywenywe, turaba ingene abantu ibyo bita l'environnement socio-économique, turaba la communauté internationale ingene ivalide amatora, ikavuga ati aya matora koko uyu muntu atwara. Ega iyo watsinze amatora uriko uratambuka urumva ko wishigikiye. Hagiye uravye nka perezida Peter Nkurunziza ariko aratambuka muri 2005, urabona ingene atambuka, urabibona neza ingene vyari bimeze neza. Urazi ko ubutunzi bwiyongeye, bimwe abantu bose ntibisubira icyo abantu batabivuga. Rero twe tuvuga tuti ese abantu boja ku rubuga, imigambi ikanywana, Radebu, Frodebu ni nande namba, ariko debu zikaja hamwe, mukaja na hamwe bishoboka. Iprona avuga Iprona, we ko avuga ndisize Iprona Tatiane, Iprona ga Olivier, bakaja hamwe. Nivyo twe tuvuga ngo naka ngo mbe hagiye ubuntu umuntu ega gutwara no kugira n'ivyo utwara. Ega ushobora gutwara ukabura ivyo utanga. None nk'ubu ubaza ngo gutwara udafite ivyo utanga bimaze iki? Ubitanga ryari? Iyo abantu batekanye, iyo abantu bari mu bunywenywe, bari mu buntu buto buto, bagira amageto yabo, bakaronka utwo dufaranga dukeya twihage n'umuceri. Mugabo igihugu, iyo tuvuga pays émergent, tuba dushaka kuvuga la croissance économique, le chômage. Nizo débats zihari ziteza kuvugwa, si izo débats z'amatora. Amatora nivyo ni un des piliers za demokarasi. Imigambi ikomeye, ivyo twavuga vyo mu Bufaransa, muri Amerika, ahantu hose ziza urabona abantu bari ku rubuga bariko barakina politiki. Ibi vy'uko abantu baja n'ivyo gufasha umugambi uri ku butegetsi, abandi bakaja ukundi, ni ibintu bihari. Ariko twese tuvuze imigambwe tuba tubona ku rubuga tuti mbega aba bantu bariko barateza imbere igihugu? Kuko nariko ndavuga muri ino région, yaba iya Safe Community, yaba iyo muri yo ngaha muri Grands Lacs, Uburundi buri nyuma cyane muri ivyo bintu by'iterambere, cyane cyane ivyo vya demokarasi. Vyovyo umuntu ashobora kubisesangura. Hari ibintu bitabuturutse ko mugabo. Ivyo ni bisanzwe. Nabikubwiye. Ibyiza birahari. Bidaturutse. Reka twavuze reka ega wowe wavuze uti hari ibyiza, hari iga birahari. Twe twari twagiye muri demokarasi, nakuye muri 2005, niyo mfatirako nakubwiye ibyiza byavuyemo. Ubu rero twebwe nihagera muri 2000, reka mvuge muri 2025 na 2027, nihagera umugambwe CNDD-FDD ukaja mu matora. None liberté d'expression dufise aha mu Burundi, abandi bose barayifise? Liberté Ko hari ibintu udashaka kwemera. Arahari liberté d'expression. None uriko uravuga niko ndavuga. Birahari, ariko no kubikomeza, no kubikomeza. Kandi hari igihe bakoreka liberté d'expression. Nk'ubu nuko nabishima ni vyiza. Bashaka kureka kubera atangorane uriko uratera, ikaba liberté d'expression. Barashaka no kubuza uwundi kubera bavuga bati uno muntu yotugora. Rero ngaha iwacu ico biboneka, twe twarinjiye muri demokarasi kandi biraboneka yuko hari intambwe, kubera uravye iyo turiko turavuga ngena amamezi duhamagara, twarateye intambwe. Ariko twongerereze, tuvyumve kumwe, twumve ko ubunywenywe bw'imigambwe. Twumve yuko demokarasi yizwe nabi, ikinywe nabi, iteza inyuma igihugu. Nabahaye ikarorero mu 2015, aho hariho demokarasi baratoye, ariko urabona ko abantu baciye bagenda baratunga bafashe igihugu. Rero si ukuvuga ngo twe ngo byari bimeze nabi, ariko bavuze bati ibintu tubibona, babona ko bataje kureba amatora abantu ngo. Rero nizo ngaruka mbi umuntu yibaza ati: mbega ibi biriko biraba bizofasha igihugu mu 2027? Mbega ya pays émergent twivuga muri 2024 bizoba turi muri bunywenywe muri ibi bintu? Ntibizoba nk'ivyabaye. Nizero umuntu ukoze uravye ibiharuro, niko ndavuga, tuvuze inflation 30%, nawe wose gura butubuze. Oya, uvuze pays émergent, naho tuba dusanga ivyiyumviro, reka twese muga tube dushira hamwe inguvu dans notre diversité Inguvu d'idées. zishyira hamwe gute hariho abakumirwa kube n'inguvu bakabura aho bazikoresha? Voilà, je nibaza ko Kuko hatari iyo teme nashatse gusigura. Reka dutunganiriza abaturage. Kazoza rero, kazoza kazovana n'ingene na cane cane ubutegetsi iki kibazo bugifashe mu minwe, na cane cane bukaraba amategeko, bukaraba ingene vyagenze. Hanyuma kazova no kuri CNL yo nyene ingene izokwitunganya, kuko amatati yarahari, amatati arahari. Hari abantu bari muri bureau politique bavuyemwo. Umukuru atwara umugambwe CNL ategerezwa kubarondera bakavugana, kubera None umushikiranganji w'intore hagati ntibaziteye izo ngorane? Izo ngorane zarabayeho. Mugabo ndiko ndavuga fasha ukajejwe imigambwe, ni nawe avalida amakongre. Rero akandi kazoza nuko abarundi bose iyo bava bakagera babona neza ko demokarasi ari yabo, intwaro usanga ari ya bose, si y'umugambwe utwara, si umugambwe uzotwara ejo, ni uwa demokarasi, ni itunga ry'abarundi bose. Kwa gasore yavuga ati nk'uko abarundi bayumva kandi bayifuza, si uko CNDD-FDD yishaka. Ni Radio Bonesha FM, duse n'abasozera kino kiganiro muri Radebu. Akajambo, impanuro ku bijyanye n'amatati mu migambi. Jewe ku bijyanye n'amatati y'imigambwe, amatati ni ikintu gisanzwe, kandi amategeko yarategekanije ingene inzego zibitorera umuti. Mu gihe mu hagati mu mugambwe havutse ikibazo nk'iki cyatuzanye umunsi ukorwa muri CNL, bakaba baragize congrès, je navuze ni intambwe kugira ngo babitorere umuti. Hama nk'uko bimaze kumera nko mu kahise, hazogira umwe azotsindira izina, uwundi agire uwundi mugambwe canke agende nko kwigenga. Mugabo ikintu tubandanya tuvuga kandi dushigikira nuko twobandanya dushigikira aya mahoro n'umutekano mu budasa bwacu bw'ivyiyumviro. Hanyuma rero ijambo umuhinga ataravuga by'ubunywenyi niki, n'amadini aba ari menshi ntuyanebagura ngo amadini oya, n'imigisha yake ibe myinshi, igikuru nuko yogira ico iterereye Bayireke mu iterambere n'intuze. We Tasiyano nta wakanyiye gushinga umugambi mushasha, reka kuguma wiyita Wiga gushinga umugambi Iprona mushasha. irahari. Mumpura mu wundi kuriho nyanga. Bayubahirije. Ugomba ko abandi baca bayubahiriza. Bayubahirije. Umwera uva bukuru ugakwira igihugu cose, abategetsi baryumve ko. Kandi cya kabiri kiva kuri ico nyuma, ubutegetsi butubahiriza amategeko buba bwikwegeye gukora mu bushambani, bitebe bitebuke bigaruka kuri bwo, kandi ingaruka ntiba nziza. Umugani atari umugani duvuga, agasore yavuga ati: nshimira ku bikorwa byiza nkora, kandi mwabishima nanjye nzohimbagwa. Umutegetsi wese yategerezwa kuraba imbere yo gukora ikintu cyose ati: mbega iki kintu ko ngira ndagikore kiraza kuryohera abo ndongoye? Ni mu ntumbero yo kubashimisha. Tuyumvira ico kintu imbere yo gukora ikintu icyo ari cyo cyose, ubutegetsi buba bukugora. Nico gituma bokwama baraza ushinga no gukora ineza ituma abarundi baba mu ituze, baba mu mutekano, baba mu munezero, kuko umunezero w'abarundi utwara ubyara umusaruro mu buryo bwose, nk'uko Demedia ariko arabivuga. Icya nyuma ni uko basambura imigambi niko baba bariko basambura demokarasi, kandi niko ingorane ziboneka mu buryo bwose. Si ibyo kuvuga ngo ndatsinze amatora, uyatsinda atawe mwahiganye, uyatsinda atawe mwahiganye. Akica imigambi kayikirika imbere. Imbere ni Akica imigambi bene nabo kayikirika batwara imbere. Ntibari imbere y'igihugu. Kayatwika indani. Abo batwara imigambwe ntibatwara igihugu. Ariko arabesha. Abatwara igihugu ntibari imbere yacu. Ikibazo wewe Icya nyuma wowe nohereza. mudasangiye ivyiyumviro. Icya nyuma nohereza. Wewe ntiwemera ko umuntu mudasangira ivyiyumviro. Icya nyuma nohereza Kandi atareka n'abandi nabo. Icya nyuma nohereza ko nuko abasenere batokwihebura, kuko ibi bibaye bicisha ubwenge abarundi, kuko. Uwibaza ko amatora ejo hari ikintu cyiza kiriko kirategurwa nabara aratenye, kuko ugomba guhiganwa ukanka ko iyindi ekipe igira abakinyi kugira muzohiganwe utsinde wese yuko watsinze ekipe ikomeye, nawe ntubure umukinyi, ntubure ekipe. Bisigura ko ejo burashoboka cyane ayandi mu matora ntiye. Ejo burashoboka cyane ayandi. Twama twabivuze, ndabisubiyemo, amaleta, ubutegetsi bwama bwahindutse ubwo ibihugu n'abanyagihugu bagumaho. Bisigura ko ejo hashobora none uzokwemera ntayo izoshira. Ibi byose byagenze nabi bigasubizwa umutamana. Iyo mezi ninteretse ni hakorwa iki kugira ayo matati mbere impanuro? Yego, byinshi byavuzwe, byinshi biravuzwe. Twavuze yuko ubwa mbere ni ugushira imbere amategeko, na cane cane umushikiranganji araba ivy'imigambwe, akaraba ko bagiye muri irya kongere koko aribo bategerezwa kwijana. Ico ni ica mbere. Hanyuma agafata ingingo bijanye aravye ivyo bintu. Ubwa kabiri ni ugufata imigenzo myiza yose, ibintu vyabaye ivyo bita les bonnes pratiques vyatumye igihugu gitera imbere, haba muri demokarasi canke mu vy'ubutunzi. Nariko ndatanga akarorero ko mu 2005, aho koko habaye ihiganwa riboneka, abantu bakumva ibivuyemwo, bagakomera amashi ubutowe, ugasanga mbere muribuka yuko n'abatwara ibihugu baje gukeza ico gihe, kubera icuka cari ciza, hari hahejejwe gusinya kumbura amasezerano yarusha n'ibindi. Nshaka kuvuga icuka ciza ni ikintu gikomeye. Ivyo kugwa nuko umugambwe utwara, cyane cyane umukuru w'igihugu n'abamufasha, abashikiranganje, bagira ico cuka ciza kugira ngo 2025 amatora azabe mu bwisanzure buboneka. Ikindi ca gatatu ni CNL nyine twariko turavuga, irafise izo ngorane, nuko koko yosubira uwurongoye canke bavuganye akasubira agatumako inama, bakaraba ko iyo matati yabo agabanuka. Je navuze ibintu by'ubunywenywe by'imigambwe, numvise mutaza avuga ati nta ngorane ni n'ama églises muri iki gihugu. Imigambo 30 nibaza ko ari ibintu vyo kuyuba, no kuyuba je niko ndabibona. Uri umugambi wiwe? Je nta mugambi ndimo. None? Mugabo biboneka yuko umugambi 30 muri ibintu nkurikirana nakoze muri thèse doctorale yanje, muri thèse umbe mutabazi ndakwibutse, je muri thèse doctorale yanje nakoze kuri facteurs négligés, ibituma négligé bituma hataba performance mu vyerekeye ama organisation, harimo n'imigambi. None ukwanze umugambi, abantu bashize umugambi urawangira? Ntiwankira. Uri muri demokarasi. Umusaruro je ndibaza je uwangira. Umuntu bangira. Sur quelle base none uwangira? Nakubwiye ko jewe nemera yuko imigambi myinshi ibaho, niko ndavuga muri iki gihugu. Twilimite bashakombe. Oya, imigambi nishaka ibe 100, rega n'ubu nikora irahari. Jean de Mutabazi, reka. Umugambi twebwe je niko ndavuga. Il est très négatif. Mureka abandanye ikibazo cyiwe. Icyo mvuze, uvuga uti iki ni atari cyo. Critique irakenewe. Ndakubwiye ko imigambi Il est très négatif. Ijambo rifiswe na Dieu. Niko ndakubwira yuko n'ubushikiranganji buhari baravuze ko imigambwe ari uruhojojo, ari myinshi. Ivyo urabizi ko banashatse no kuvuga bati imigambo idatanga raporo, imigambo idakora, imigambo idasira ku rubuga, idakora, bayikuramwo. Mugabo ivyo vyose vyatuzanye uno munsi ko tuvuga, ndiko ndavuga cane cane imite ubumwe bw'imigambwe ko bushobora gutuma ivyiyumviro vya demokarasi, ivyiyumviro vy'ubutunzi bitera imbere. Igihe cose abantu bazogenda batandukanye, bazogenda bankana, kuko kuvana kw'imigambwe no gukora n'ugushinga imigambwe kenshi bavana abantu bankanye, habamwo n'urwango. Muri demokarasi rero hari izo bita l'empathie. L'empathie ni ukumva ko uwundi ivyo yakoze ari vyiza, ukumva ko umushigikira. Numvise uvuga uti ndashigikiye ntuze yatowe, ni vyiza. Baje nshaka kuvuga ko wumva yuko ubunywenywe bw'imigambwe budashika kw'ihangiro rya demokarasi, ko abantu bavuga, sinsaze kuvuga umugambwe mutoya, barakunda kuvuga ngo wewe tugitangwa muti umugambwe. Oya, none twavuze none umugambwe udashobora, none umugambwe umaze imyaka 30, reka wewe usigura none umugambwe ija mu matora imyaka iheze, usanga usize nk'imyaka 20 iriho canke 15, utigera uronka n'umukonseye communal n'umwe, simvuze abadepite. None baba bakubwiye ko Frodebu nk'ubigeze ahironka ubusa mu badepite, Radebu ukavuga batanu. Erega icyo organiza autrement. Ntazi kuyoga gushinga umugabo. Reka no gusazira saza. Imigambo no gusazira saza. Utabyibuka Jean Dodier Mutabazi, ntitwaje kuvugana. Kuvuga buke buke. Ntitwaje kuvuga. Reka meze. Iheza. Intumbero yo gushinga umugambwe ni ugushika ku butegetsi, ni ukuzotwara, niyo ntumbero y'umugambwe. Dans combien de temps? Mu myaka aho bishikiye. Jean Dodier Mutabazi. Urumva rero ibi rero Bashobora nuko kumara imyaka 50. Abantu rero baguma bashinga imigambwe kumbure kugira abaje inyuma y'abandi, ntiba ari vyiza. Tuvuze umugambwe, umuntu atuze umugambwe ni ukuvuga. Abdoulaye Wade yamaze imyaka ingahe kugira ngo abe perezida muri Wowe uri Senegal? kuvuga umuntu, ariko ndiko navuga Oya, intumbero y'umugambwe. Nshaka kubwira ko intumbero y'umugambwe ni uko ari umugambwe uzoshika umunsi umwe ku butegetsi. Voilà. Uwoshinga umugambwe avuze ko azoguma aherekeza uwundi mugambwe canke afashe uwundi mugambwe, uwo mugambwe utari muri ukwiye politike, bireke. ukwiye guhagarara. Bireke. Ngira navuze ivyo Bireka, bireke. Na cane cane we ndemera yuko umugambwe wose ushinzwe uba uteza kuba ufise intumbero uzoshika ku butegetsi. Igihe cose utoba ubiyumvira muri iyo ntumbero, ni ukuvuga yuko gushinga umugambwe biba vyagoranye. Ntabwo yakarusha. Witabye kino kiganiro. Ego, murakoze cyane kubona mwantumiye, ariko nashaka nongere nsubiriremwo abariko baratwumviriza ko intumbero yo gushinga umugambwe ari ugushika ku butegetsi. Igihe cose hazoba imigambwe izoshingwa canke yashinzwe itigera ishaka gushika ku butegetsi, itigera ivuga ibigenda neza n'ibigenda nabi, idakorera ku mugaragaro, idafise abanywanyi mu gihugu, iyo migambwe kumbure ubushikiranganji n'abandi babijejwe bashobora gufasha iyo migambwe kwitunganya gushasha. Mu byo kwitunganya ni uko imigambwe ifite ivyiyumviro bishaka gusa ize hamwe, igakorera hamwe kugira ishobore kuronka ubwo bushobozi. Kubinyerekeye mu vyerekeye uburongozi, ahandi tuba twataye ya ntumbero ya demokarasi, ya ntumbero y'amatora. Imigambwe isejwe kuzana imigambi, abanyagihugu bakayitora, bakaja ku butegetsi. Urakoze cyane. Dukengurukire na Jean Dodier Mutabazi arongoye umugambwe Radebu ko witavye ukaza guterera muri kino kiganiro. Nagiye, nyakubahwa mumesha makuru, ndagukengurukiye, nkongera kandi nkakeza abaheruka kugira kongera ingozi n'abatowe bose, nkabifuriza gutera imbere nk'umuzinga, kubera turi muri demokarasi, twemeranye, twubahane, twemere ivyumviro by'uwo ari we wese. Urakoze cyane. Reka dukengurukire na Tasiya Sibomana waje guterera no gufasha muri kino kiyago. Mwakoze cyane kuntumira, kandi n'ejo nzoterera. Nohereza ku kagohe novunira umushikiranganji koko baramuhenze, kuko bamubwiye ko bafise abantu bazwi n'amategeko bazokwita bijya nabi. Byaraye bigaragaye ko atabo bafise. Tumusabye rero yuko ejo yokwereka ba Nestor ati ko mwari mwampenze, ubu nabibonye. Rero reka, nk'uko bavuga mu Kirundi, faut qu'il dise le droit, avuge itegeko uko ryanditse, azoba afashije igihugu kandi nawe nyene yifashije. Urakoze cyane. Abo ba Nestor bavugwa ni uruhande rwa Nestor Girukwishaka na Agatongwasa buri muri CNL bafitanye amatati. Twari twashatse ko baza muri kino kiganiro, muri kino kiyago, ariko ntibabikunze. Reka nkengurukire Leo Masengo yarahagarariye kino kiyago, Jean Baptiste Yatungimana yari umuhinga w'ivyuma. Abandi nkengurukira ni mwese muri kumwumviriza Radio Bonesha FM. Mugira muba mubahwe, murakoze.